Duduk batang tu iboto nami nasa hormatwo tapuji maduhata ala dilehon do urul nagajang di iboto namion sia 22 tahun moro taingot na balon lain do tamuang kabereku Opu Maria marumur 105 tahun diodasi dihon di Pagaran sampai do sudi akan dua-dua di Pagaran manortori pada saat ala umma nang gajang umur di bona di Pasogita ima Opu Maria takas kebedi wata mulai di wata kai botok kudison marhitei naik patudoran nami do sobat dia di ordas nami tu iboto namion dison asa saat pasu-pasu di tuat tatua muna ope dison noy oma ulus tutup batang tu iboto namion kupasatan yon patuduhon holong di rohanami nau takas saat pasu-pasu tuha muna barite pasu-pasu na pinasahat di tuata so unope nau pasatani Oma orhat tu iboto namion asa sude poparanna na titinggalon ni iboto namion dilehon de badama gajang niumur gabe jalahoras sampun salhutna asa doktong tarija nauli naningan na tinoparhon ni iboto namion jadi sohdiban di persaat di ulus tutup batang mono di Panggilan Nabi di Abu Raja
Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.